Putren mayat roh upinto urang tala yuk kerenda yang ten ulai ala dombaho hai tungku han kira pengen ringgit han fikir ke berapa de pot raja pet loguni kenan hasil gesi prele atia kerenda. Lian ibaknyan me ujerat iring rakyat bansi nena atro kedeh tanam legat malim mesapat lake doa liah gesebab betelekin geleng amin rakyat dumna yang berdoa tengkuluddin tat salihin gure raja. Nyan ke ayah halilan syikri putra ahli yang gad rupa sajan doa sedekah gebri dumna fakir uro raya. Liah getanong raja doli wa kembali masing tangga lepah rakyat wa kembali tinggai doli tempat senia. Raja mati kalam jerat saleh nikmat saleh siksa saleh sakit saleh mangan onan tetap haba raja. La ilaha illallah yang perintah hati hamba Muhammadur Rasulullah gasih Allah sayang baca. Amma ba'du piyo si'an lon jatobat wa ta'asar lia sembahyang lam lon surat mena kudrah tulung hamba. Bahlun piyo jino si'an mengadah peran bule mata lagi jara lon kerawat hana sihat dum anggota. Lempi hati luna gundah fikir payah akan belanja tubuh sakit muka mirah mata bilah bak menjaga puku sabab lun selea sabab tidak tak calitra hikayatnya kan le cakap laju mangat makin jula. So yang dengar teka ajab bak duk siat ruh bak jula misi urang jak pot kulat gejak siat gewa jula. Lagi kenang buhu rajak sanjat depan meadoa kenang antar tangga mangat dumna rakyat jiplung suka yang na bacun ulun surat banja tepat sangkrih jawab ha baca kri teduk siat baik panjang tat gada gura. Balik jina balik ayat medeh siat ulun cuba. Ia dilaut tan barullah riya bica bineh pasi tedua ohnan sabah ulah nyolun pegah lain lagi jinolon kun posam lako anak putra gerdan umami nyan ke raja pegang nanggro kasa bohro ganta abi yuh masanyan muda sedang dumsi barang kaji antri Ahmad Kasari mehoi bujang hai tuan datang kemari. Bedah Bandung ulai balang besajan mentrangan wadi mesapat dum sinaro bedah jina gepergi gejak laju kedeh gewa umeliga lilan syikri tengku mentra gure sajan sekalian dengan wadi putra yang lesit di sinan sajan-sajan lilan syikri kamu sapat dum si barang yuh masanyan Ahmad Kasari bet nganjaro di hadapan
Jiduk jenjang ada kurusi, pun tanyang menabago. Wahai mentera dengar kami, wahai tengku gure kamu, dan sinaro lain lagi, wahai cutma poma putra. Tanyang kamu jawab neberi, lun tanyangnya karena Allah, yang ikhlas jawab neberi. Akan prohai mati ayah, niba Allah katuh janji. Bak hakikat katuh ajai, onan sagai umu negeri. Kabak Tuhan menan ajai, niba akai pita jibri. Akan tetapi niba adat, dengan sabab roh tekedi. Ayah mati pina sabab, na alamat lemah terjali. Letak dalihan hisab, jeb-jeb tempat jaro gaki. Dalam hidung tebiat darah, dalam babah tan berhenti. Pakan menan cuba pegah, asai lia cuba kenkri. Cuba pegah yang si benar, he perdana Tengku Wadi. Mangan pulih hati hamba, menyahana ingat sendiri. Menantanya raja muda, seotema Tengku Wadi. Sabit benar pemekuta, dan metukar ban kendali. Betat mawon ajai teka, sabab jina barangkari. Akan tetapi Tuan Kudro, baka mohan putuh tukri. Hana truk te bandum kamu, di meligo raja doli. Menanjawab Tengku mentera, Mesu putra alilan syikri. Heban tacut anak lidah, dengalun pegah mangat mekri. Lagalun menalun pegah, asai liah mati doli. Masa teka ujian raya, dengan indra dua kami. Dengan pitrip lama masa, hantam yang menan lawi. Tiba-tiba alam ni banyan, jaga Tuan Raja Doli. Sir talon jaga sajan, bedalaman cok kanduri. Loncok sahab buka idang, suletan minum kanji. Abe nejep saboh cawan, nekun yonyan ubah kami. Pubu lagi Tuan Putra, pakan meno rasa kanji. Yang kahantom di lepura, uronyo lain terjali. Temasut patik laman, untung kadang sabab ini. Sabab lama ketiduran, menanyum sang wahai doli. Hanjan lesen pegah haba, yohnyan raja hanle mekri. Sinan ke fon raja rebah, dan sambut pantah oleh doli.
Nyan ke sabab yang nak lemah mati ayah tengku abi lain ni baknyan hana lemah sidra Allah yang ketahui hanjir ane lun mutuah di lun rela dalam hati putra pegah sirajimo mutalo ia mata ile